سهل ويسر لنا باب فضلك وانشر علينا خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الحارث المحاسبي رحمه الله ونفعنا بعلومه وبكم وجعلنا مخلصين بقراءته. ولا تكثرن الأيمان وإن كنت صادقا، ولا تخاصم وإن كنت محقا، واحذر التوسع في المنطق وإن كنت بليغا، وإياك والتكلف في الدين وإن كنت عالما به، وقدم العلم قبل كل مقال. Имам аль-ХӀарис аль-МухӀасибис, рахӀимагьуллагь, нилъее гьарулел насихӀаталдасан, вагӀзабадасан ккола: дуца гьеди гӀемер гьабугил, ай мун гӀемерав гьида ругейила, кигӀан мун витӀаравлъун ватаниги. БитӀараб дуца бицун батаниги, мун гьида ругейила гӀемерав. Цин Аллагьас хӀайгин абун, валлагьи, Аллагьас хӀайги, дица гьаб жо гьабила. Цо жо гьикъулеб буго дуда, гьаб жо гьабунищин, дуца Аллагьас хӀайги гьабичӀила. Аллагьас хӀайги абун букӀинчӀила, Аллагьас хӀайги инчӀила. Ин абун гьидари, гьеб буго гӀемераб беццараб гьечӀеб жо. وإن كنت صادقا, витӀарав мун ватаниги. БитӀараб дуца бицун батаниги. Ва битӀараб бицун, дуца гьедун гурунани, мун, дуца бицараб хабар, дуца хабар бицун бугунани,